Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si ikelengi kami. Jumpa kita mulihi arah perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Pengharapen kami, tetap kita kerina setia ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas tengah-tengah rumahta sekalak-sekalak, ntah pe i bas tengah-tengah sektorta. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta sekali enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 110. Mari ku Yesus dahi pedah, begi pedahNa bahan bujur. Mari ku Yesus dahi terus, Ia me penebus. Senang meriah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Mari ku Yesus dahi pedah, begi pedahNa bahan bujur. Mari ku Yesus dahi terus, Ia me penebus. Senang meriah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Ras kita ertoto. Bapa kami si mada gereja, ngataken bujur kami ku bas adep-adepenNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap njayam kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, kami kerina lit i bas keadaan damai sejahtera. Bapa, ate kami tole ngaloken kataNdu arah perpulungen jabu-jabu kami sekali enda. Tuhan ngerana ku tengah-tengah kami arah kemahenNdu, Tuhan si mbereken man kami kengasupen i bas ndengkehken kataNdu. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen PJJ-nta sekali enda ibuat i bas kitab 1 Korinti 1 ayat 10 seh 17, bagenda katana. Perpecahen i tengah-tengah perpulungen. O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu. Sebab piga-piga kalak i bas jabu Kloe nari ngatakenca man bangku, maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me, maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca, "Aku arah Paulus." Lit ka si ngatakenca, "Aku arah Apolus." Deba nina, "Aku arah Petrus." Janah lit pe si ngatakenca, "Aku arah Kristus." Ibagi-bagi kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kukataken bujur man Dibata, sebab sekalak pe kam la aku mperidikensa, sekatan Kiprus ras Gayus. Dage sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarKu. Lupa aku, Istepanus ras isi jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca. Tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah, janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Bagenda me Kata Dibata si jadi palas renungenta. Tema PJJ-nta tetap ersada i bas Kristus. Perpulungen ni Tuhan, potensi ntah pe kemungkinen perpecahen banci jadi lit i bas tengah-tengah gerejanta, ntah pe i bas tengah-tengah keluarga, ntah i bas kinirsadan-kinirsadan si debanna. Perpecahen e labo mehuli, la ngena ate Dibata, bage pe la ngena ate manusia. Secara teologis, perpecahen la ngena ate Dibata. Sebab adina sinen i bas kitab Yohanes 17 ayat 21, i je tersurat Jesus ertoto gelah kerina ajar-ajarNa i bas belang-belang doni enda ersada. Jadi intina, Dibata ersura-sura gelah kerina kita banci ersada. E maka, adina sinen ka pe secara psikologis, perpecahen e menimbulkan luka. Luka secara batin. Adina lit perpecahen, perjentiken i tengah-tengah perpulungen akan menimbulkan sakit hati, relasi terputus. E maka, luka batin enda ndai adina sinen susah untuk disembuhkan. Lanai meriah. Bicara enggo pe meriah lanai bagi si mbarenda. Endam si idah dampak negatif i bas litna perpecahen. Tupung Paulus ndatken berita i bas Kloe nari kerna kondisi perpulungen Korinti, i ja perpulungen Korinti e terancam i bas perpecahen. Jemaat berdebat kerna serayan. Jemaat menyombongkan diri, merasa bangga menjadi pengikut, pengidola sekalak serayan. E maka, i bas situasi enda, Paulus langsung mengantisipasi, mereken pengelayasi gelah perpulungen e ola seh ku bas perpecahen. E maka, i Efesus nari itulisken Paulus surat pengelayasi enda man perpulungen Korinti, gelah perpulungen e la seh ku bas perpecahen. Adina sinen ayat 10 nina, "O senina-senina, i bas gelar Tuhan kupindo man bandu, ersada katandu, gelah ola sempat terjadi perpecahen i tengah-tengah perpulungen." Banci si idah, i jenda nina Paulus, "Kupindo i bas gelar Tuhan." E ertina Paulus begitu serius ngidah kerna persoalen i bas perpulungen Korinti enda. Paulus sangat menjaga keutuhen, e maka nina, "I bas gelar Tuhan, kupindo man bandu, ersadalah katandu, ersadalah ukurndu." Bagenda me kesungguhen Rasul Paulus menjaga keutuhen i bas tubuh Kristus e. Aminna kitik denga pe potensi perpecahen e, mis enda iantisipasi, ijaga, gelahna ola persoalen si kitik enda erbahanca perpulungen jadi pecah. Bagi rusur sikataken, mpenimpet api si kitik ndauh nukahen, asangken mpenimpet api si enggo galang. E maka selagi potensi perpecahan itu masih kecil, Paulus alu sungguh-sungguh serius ipindo i bas gelar Tuhan, gelah perpulungen e mpersada ukurna. Enda pe banci sibandingken ras Kerajaan Belanda. Kita kerina meteh makana Belanda e me negara yang sangat sukses membendung laut. Laut e ibendung guna erbahan daraten si lebih luas ingan pemukimen rakyat. E maka ibahan tanggul-tanggul guna membendung air laut, janah taneh si enggo ibendung e ipake jadi pemukimen masyarakat. Bendungen enda ijaga kal alu ketat. Sitik saja pe retak bendungen enda mis ipesikap, ntah iidah rembesen lau si kitik saja mis idarami i ja nari sumberna lau e. Pasti lit i je kebocoran-kebocoran yang kecil. Aminna pe kitik kal ngenca kebocoran ntah retak enda, langsung enda iatasi, ipekena. Engkai? Gelahna ola kebocoran keretaken si kitik e ndai erbahanca runtuh benteng e ras kerina jelma banci saja nterem si mate. Bagenda me pe banci sianalogiken kerna keutuhan jemaat. Bicara sitik saja pe siidah potensi kemungkinen litna perpecahen. Mari kita kerina ngawan perpulungen serayan-serayan Tuhan, mislah kita rutang pusuh guna mpekena situasi enda. Bagi Paulus ndai ngatakensa, "I bas gelar Tuhan kupindo man bandu." Paulus enggo megi berita makana i tengah-tengah perpulungen e, perpulungen e enggo erpihak-pihak, erbahan kelompok-kelompokna. Enda me si banci jadi ulu perpecahen. Nina perpulungen e, "Aku arah Paulus," arah ka ngatakensa, "Aku arah Apolus," si debanna ka ngatakensa, "Aku arah Petrus." Kelompok-kelompok si lit i bas perpulungen enda ndai mengidolaken tokoh-tokoh enda ndai. Padahal i bas dirina sendiri tokoh enda ndai tidak pernah mencari popularitas. Tokoh-tokoh ntah pe serayan enda ndai tidak pernah mengkultuskan dirinya, seh maka ersura-sura ia erbahan kelompok-kelompok i bas jemaat. Tidak ada maksud seperti itu. Tetapi perpulungen e sendiri mengidolakan serayan-serayan enda ndai, janah em si erbahanca pengkotak-kotakan. Enda me si ilayasi Rasul Paulus. E maka nina, "Kami enda labo pribadi si harus iidolaken. Ise kin si tuhuna si ipakuken ku bas kayu persilang? Labo Paulus, labo Apolos, labo Petrus. Tapi si ipakuken i bas kayu persilang ah ndai, e me Tuhan Jesus." Ertina, la perlu pelayan-pelayan e iidolaken. Sekalak jelma iidolaken. Yang perlu kita idolakan, yang perlu kita kultuskan, yang perlu kita ikut hanya satu pribadi, e me Yesus Kristus. E maka Paulus pe ncidahken uga kin si tuhuna karakter sekalak serayan, karakterna. Paulus ngatakensa, "Aku la nggit membanggaken diringku." Bahkan nina, "Aku bersyukur la nterem kalak si kuperidiken. Mbiar aku, kalak si kuperidiken e justru jadi murid-muridKu. Seharusna kita iperidiken i bas gelar Tuhan Jesus, kita jadi pengikut Jesus. Jadi jenda labo berarti Paulus meremehkan arti baptisan. Tetapi ola min lit kalak berorientasi bage ia iperidiken, ntahna pe imenangken oleh sekalak serayan, justru kalak enda ndai jadi pengikut serayan e, jadilah jadi pengikut Kristus. Jadi enda me si idah i bas renungenta sekali enda, perpulungen ni Tuhan, makana biak-biak mengidolaken sada tokoh, mengkultuskan sada tokoh, baik i bas tengah-tengah perpulungen, bage pe i bas kelompok-kelompok masyarakat ataupun keluarga. Ini adalah potensi membawa kepada perpecahan. E maka, i bas tengah-tengah perpulungen, kita tidak boleh ngefans dengan sekalak pendeta, sekalak pertua diaken, atau tokoh-tokoh i bas tengah-tengah perpulungenta, tapi ngefanslah kepada Tuhan Yesus. Idolakenlah Tuhan Yesus i bas tengah-tengah geluhta. Bicara pe kita lit kagum nandangi sekalak serayan atau tokoh i tengah-tengah gerejanta, pandanglah itu sebagai perpanjangan tangan Tuhan, membawa kita lebih percaya, lebih melihat kemahakuasaan Allah kita. Jadi, i bas tengah-tengah gerejanta pe, lit nge enda si idah kecenderungen terjadina perpecahen. Mungkin saja kita mengidolaken pendeta si anu, pertua diaken si anu. Bahkan i bas tengah-tengah gerejanta, enggo nge enda itetapken sektor-sektor kategorial, runggun, klasis. Kerina enda si tuhuna bertujuan untuk mengefektifkan pelayanan kita, gelah kerina pelayanan gereja enda menyentuh ku bas tengah-tengah jemaat. Tapi pe megati ka kal nge sektor-sektor enda ntahna pe runggun justru menjadi potensi litna perpecahen. Misalna, sektor yang terlalu ego sektor. Sektor e ngenca iakapna si mejilena. Ia terlalu berpihak kepada sektornya sehingga mengabaikan sektor yang lain ataupun runggun yang lain. Ntahna pe erdandanken melala potensi-potensi i bas runggun e, iakapna runggunna si utamana kal, e maka ia mengabaikan runggun-runggun si debanna. Ia, jadi enda banci erbahanca kita erbana-bana. Lit aturen pe bas tengah-tengah gerejanta lanai si peduliken, padahal aturen e guna menjaga kinirsadanta. Tetapi kita abaikan, kita cenderung erbana-bana, erdandanken egonta, kelebihen-kelebihen si lit i bas kita. E maka Kata Dibata seh man banta i bas paksa enda. Labo mungkin kita seragam kerina. Melala nge enda karunia-karunia, potensi-potensi bas kita, pelain-lain nge enda kerina kita. Tapi kita enda tetap ersada i bas Kristus. Kristus me kepala gereja. Kristus si jadi usihenta, si jadi idolanta, man baNa me kita ngefans, man baNa me pujin si ibereken kita, seh makana kerina kegeluhen perpulungen aminna pe berbeda-beda, kita tetap sada selaku kula Kristus si enggo iselamatken Yesus Kristus arah darehNa, arah kematenNa. Sebenarnya mari kita menyadari bahwa kinirsadan keutuhen perpulungen e. Kristuslah yang menjadi tumbalnya di atas kayu salib. Kristus memberikan dirinya, hidupnya kepada kita, gelah kerina perpulungen e ersada, ersada i bas ndalani kegeluhen keselamaten si enggo iberekenNa. Bagenda me perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas kesempaten enda, radu ras kita ndalankenca alu meteruk ukur i bas kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, KataNdu enggo ialoken kami, KataNdu si enggo njemba kami, gelah kami tetap ersada i bas Kristus. Perbedaan-perbedaan si lit i tengah-tengah perpulungen e iidah kami jadi sada kebayaken. Kami tetap ersada i bas Tuhan. Amin. Mari ersikap kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen e, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 272. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man bandu, Tuhan. Tanda maka kami kerina, e me Kam kap punana, enggo iberekenndu keselamaten man kami, e maka ngataken bujur kami man bandu. Alokenndu persembahen kami kerina, o Bapa, persembahen kami enda pe ipakeken gerejandu guna pebelangken kinirajan Tuhan, guna ncidahken kekelengen man sapih-sapih kami manusia. Tuhan, ertoto kami, gelah kami kerina perpulungenndu, aminna pe kami nggeluh i bas masa-masa pandemi enda, tetap kami setia ku Kam, njagai kinirsadan kami ras Kam, bage pe njagai kinirsadan kami ras teman-teman kami manusia. Sampati kami, o Bapa, i bas kami ndalani wari-wari kami, aminna pe melala kal igejapken kami kesuliten-kesuliten, tekanen demi tekanen, tapi bahan kami tetap erpengarapen man Tuhan saja. Dengkehkenndu pertoton kami, sebab reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan. Ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jumpa ka kita mulihi i bas minggu si reh.